IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nakikoordinar ni Congressman Sandro Marcos sa IT Department of Social Welfare and Development para iti panakay pa iti tulong kadagiti naapektaran ti uram iti merkado publiko ti syudad ti Batak. Segon ka ni Mayor Marky Chua, aday ti maipaay nga assistance to individual in crisis situation wenno AIX kaniti SLP wenno Sustainable Livelihood Program. Kinunana nga amin na nasuro katalo gasot nga apektado kat makaawat iti daytoy. Po yung talaga yung nag-coordinate ng AIX. Isa po sila doon sa naunang nagsabi na meron daw pong ipapadala si Secretary Rex Gatchalian na AIX. Tapos meron pa pong susunod na SLP naman po, Sustainable Livelihood Program, na para din po sa mga nasunugan. So unti-unti po talaga nakakabangon na sila. Ano amin nga beneficiary sa di AIX kan SLP, sir? Well, JAX 300, JSLP Jack sigurado, pero more or less 300 met. So, yun kasi ang affected natin ng mga workers and stall owners, more or less 300. Gapo iti daytoy na palaos ti panagyaman ti mayor karagiti amin ang nangipaay ti tulong ka dagiti opisyal ti gobyerno, pribado nga individual kan agduduma nga ahensya ti gobyerno. Tinaso at tulong nga kat mangipakita ti agtultuloy a suporta ni Congressman Sandro Marcos karagiti kakailyan dito Ilocos Norte, gaputa kalikagom na nga amin nagkat makabangon iti anyaman adidigra. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.